Ci gɔaa ɣän bä ruac nyɔk. Kä nɛy tin bä ruac kɛ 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 ji̱ Gambɛl. Ce̱tkɛ täämɛ cɛ jɔɔc ɛ ɣöö nɛ yɛn gaat tiani tin pay dap, dɔ̱ŋ dap kɛ raan kɛ 1990, 91, 92, 93, 94, beni kä 2000. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛ cia ciaŋ bär cia ŋäc ɛ gɔaa. Dɔ̱ŋ ci rɔɔdiɛn ŋa̱cni thok bär. Kiɛ ci rɔɔdiɛn ŋa̱cni jɛ ɣöö cikɛ wä duel gɔ̱rä kɛɛl kɛn bär. Kɔn nɛy ti pi̱i̱th nɛy rɛydiɛn. Ŋäc nɛy kɛ kɛn bär. So yɛn go̱o̱rɛ ca̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö ni cia nɛn ɛn tämɛ duŋ bär. Ci kɛn ni nyɔk ɛ loc thi̱n. Mëë yɛn ni ŋäc yɛn ni ta̱a̱ yɛ dan i̱ ci kɛn ni näk yɛ mëëdan. Ɛn cia kɛ nyɔk ɛ nin. Thilɛ gua̱a̱th wäkɛ thi̱n. Nɛmɛ go̱o̱rɛ la̱t mi di̱i̱t kä yɛ. Kä go̱o̱rɛ ca̱r mi di̱i̱t. Ɛ kɛn ni nɛy tin kɔn in tekä top. Ti la top politician kä yɛ. Ɣän ruacɛ kɛ yɛn ji̱ Gambɛl. Ɛ kɛn ni kä top politician ni bi piny. Ɛ ben ni kä civilian ni kiɛ ɣa̱li. Ɛmɛ go̱o̱rɛ ca̱r mi thuɔ̱k ɛ yɛ. Kɛ ɣöö mi yɛn i̱ guiy yɛn ɛ ŋu ken yɛn ɛ la̱t ɔ. Tia ji̱ mecnikun diaal tin dɔ̱ŋ ci raan mac nööŋ illegally. Kɛ ɣöö guicɛ jɛ dee ji̱ dhɔaariɛn ben gaŋ kɛ jɛ. Luɔt ni ɣöö ciakä gɔany. Yɛn ku yɛn kumɛ ku yɛn a fees kiɛ ku yɛn a police. Cɛ ŋuɔ̱t ciɛ jɛ la solution min go̱o̱r bär. Mëë ci ko̱r tuɔɔk bä kɛ kɔr gua̱th ëë cäŋ ëë. Ko̱r la tini yɛn kɛ disadvantage. Yɛn Nuääri Gambɛl. Ti la indigenous kɛ bär kɛl kɛnɛ buny. Thilɛ mi lany kɛ yɛ. Ci ŋut tëëdi cia nɛɛkun tëë guiy yɛn kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ mät kɛ bär. Ala ɣöö kɛ nɛy di jiäk ti ci yɛn kɛ go̱r rɛy society kä. Ɛn cia ri̱w cia tha̱a̱ŋdiɛn cia ɣä gɔany. I have encountered some names ti very familiar. Duundɛ cɛn bi lɛ wä thi̱n. Cia kɛ gɔany. Ri̱wdiɛn ŋuan tämɛ dɔ̱ŋ cakɛ yiɛn cakɛ naŋ na ka̱r cal. Ko cia kɛ guic kä nɛy ti la ji̱ riɛkni ti nöŋ ji̱ riɛk. But ci riɛkdun thuɔ̱k. Jɛn thiec yɛn nɔmɔ. Riɛkdun cɛ thuɔ̱k kɛ bɛr. Cia ji̱ mɛcnikun cia kɛ gɔany. Te dɔ̱ŋ dee raan lɛ wä ca kuran mi ci duɔ̱ɔ̱r bɛc. Yɛn wee kɔn ci nɛy mɛc ji̱ mɛcni ci nɛy kɛ gɔ̱r. Bakɛ lɛ cieŋ ala ji̱ rɛɛk. Yes, kua cieŋ ala ji̱ rɛɛk. Kɛ ɣöö raan rɛɛk ni ciaŋ la relied on kä kumɛ ce̱tkɛ police ni. Police authority. But in term ci riɛkdun i̱ thuɔ̱k. Riɛkdun kɛn a thuɔ̱k in ji̱ Gambɛl. Gambɛl ɛmɛ ruac kɔn ɛn tämɛ. I predicted ɛn ɣöö nɛnɛ jɛn Gambɛl ɛ ca under siege kiɛ ca besiege. Gambɛl ɛ ca göl piny ɛ bär. A cɛ bi mɛn ni pay dhiec a bi ben. Kɛ pay bäkɛl. Kɛn may wak ji̱ Gambɛl. Ɛ ni mi tëë cap dädiɛn mi dɔ̱ŋ bi yɛn a la̱t yɛn ji̱ Gambɛl tin la wuni. Kiɛ yɛn ji̱ Gambɛl tin la kua̱r. Kiɛ yɛn ji̱ Gambɛl tin la members. Kiɛ yɛn ji̱ Gambɛl tin la population. Kä Nuääri. Mi wä yɛn duɔ̱ɔ̱r mat kɛ buny kɛɛl, te ci yɛ go̱r rɔ bi yɛ support. A jɛn bia tëkdun. Mi thilɛ mi bia mat kɛ buny. Kä thilɛ mi bi yɛn ɛ mat yɛn Nuääri mi la secret dun. Mi bia rɔ luäŋ kɛ ruec kɛ jɛ bia nyuur gua̱a̱k kɛl. Gambɛl a cɛ bi ma pay dhiec a ka̱n yɔ̱ɔ̱n mac. Ɛn ni yɛn tëk in bi tëk yɛ kä Gambɛl gɔ̱r ɛ ca̱r mi gɔaa. Ci ca̱r bia ɣöö bia rɔ̱dun gɔany. Ci ca̱r bia ɣöö bia rɔ̱dun lo̱k. Ci ca̱r bia ɣöö bia go̱r kuääri. Kamnikun kɛl kɛɛli. Kiɛ bia rɔ̱dun nyier. Go̱r yɛn ɣöö bia rɔ̱dun käp kɛɛl. Any ideas is worth it. Ɛn gua̱a̱th duɔl yɛn thi̱n ɛn raan bia moc kɛ riet. Kɛ ɛn raan ca̱rɛ tëëkɛ luɔt. Tëëkɛ history mi kɔn liŋ mëëdan. Mëë yiëth ji̱ German kɛ ji̱ British. Kɛ First World War, Second World War. Mëë yiëth kɛ ji̱ British. Ci ko̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kui̱ ji̱ German. Kɛ ɣöö ji̱ British tekɛn kɛ very sophisticated air warfare. Tekɛn kɛ mec, tekɛn kɛ airplane, tekɛn kɛ ŋa̱tni kɛ la ko̱r kɛ airline kɛ riey nhiali. Cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ German. Mëë cɛ bɛc kä kɛ ti kɛn guic ɛ wä nɛnɛ bikɛ rɔ ciöl duɔl. Ɛn ruacɛ kɛ yɛ jɛn ji̱ Gambɛl. Mëë cikɛ rɔ̱diɛn ciöl duɔl. Mëë dan gat mi ti kɛ 18 years a bä piny. Cɛ wä gua̱a̱th mi la̱tkɛ te ciɛn tɔ̱ thi̱n gua̱th ko̱ri. Kɛn gua̱th in kɔn in wa nyiŋ conflict ni wa kä la̱t in kiɛ nyiŋ tɛɛri. La ka jiök ɛ bikɛ ti cäŋ kɛ manikiɛn kɛɛl kɛ ɣöö ŋot kɛ kuɛɛr. Different world and wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dan kä different generation. Ɛn tämɛ cɛ ben ɛ different kä kɔn. Tämɛ ni 16 years old, 14 years old, kɛn ɛ tin kɔn in tin gul go̱o̱r, tin gul ko̱r luäŋ kɛ tir. Tɛɛr kɛn ni kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Kɛ ɣöö kɛn mi jiɛk kɛn kɛn a ŋa̱c. Kiɛ dɔ̱ŋ cikɛ immune kɛ ti jiäk ti nɛn kɛn kɛ. So duɔl ɔ mi ca cɔl. Gal tin di̱t tin ŋa̱c kɛ rɔ̱diɛn ɣöö kɛn la ruec tɔ. Cikɛ rɔ̱diɛn kuany cikɛ wä. Ca gaat kɛn mɛn ca kɛ ba̱ny piny. They went there to talk about the uncertainty kiɛ the future. Uncertainty cikɛ jek kɛnɛ the future. Ɣöö nɛ ciaŋ in bi wee kä nhiam rɛy ko̱o̱ri te ci cikɛ jek tɔni. Kiɛ rɛy ji̱ tɛɛr yɛn bikɛ ŋu lɛl. Kɛ thok li̱ni cɔalɛ brainstorm. Ci wä kä brainstorm kɛ wä ba ŋa̱ti ba cär ba kä wä car piny. Mi te ram dee lɛ bi nhial kɛ new innovative idea mi dɔ̱ŋ dee na luäk. They were very uncertain. Kɛ ta̱a̱m bi wee kä nhiam kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ bɛc. Ji̱ British tekɛ kɛ riey nhial. Te lɛ na bok ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Mɛn mëë ci gar mɛ jɛ rɛ ɣɔn kɛ bärɛ moc kɛ kööni ti di̱t kɛ ŋu kɛ ŋu. Ɛnɔ cuɛ ŋuɔ̱t ŋi̱i̱c kɛ jɛ ba la jiök ɛ lo̱c ni jɔk. Mi cɛ wee bi gua̱n gak kɛ jɛ gua̱n jiök lo̱c ni jɔk kiɛ nɛy tin kɔn tin di̱t ti ŋa̱c kɛ jɛ. Mɛni mëë ci na ben gua̱a̱r dol. Mëë na ben gua̱a̱r dol kɛ ci gal mɔ cɛ rɔɔdɛ riɛny, cɛ rɔ riɛny mɛni mëë cɛ cop rɛy nath. So ka̱n mal identify ɣöö i̱ ɛ jɛn dho̱l in tɔɔt ɛ daan ɛn min ca jiök mi daan i̱ lo̱c ni jɔk. So ŋu mi ci tuɔɔk? Min ci na wä thi̱n, ci na wä kä discussion. Ca discussion ca tuɔk. 'Cause they were very distorted. They were distraught. Kɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ Germany. Lɔcdiɛn jiääk ɛlɔ̱ŋ. They were profoundly sad about the destruction in lat kɛ ji̱ British. Ci na ruac, ci na ruac. At last, dho̱l tɔr mi tetɛ wä kam nhial. 18 years old. Mi tetɛ kam nhial ci na ŋɛɛr. Kɛ ɣöö ŋu ba lɛl. Ca wee thil mi ba lɛl ɛn ni a ku riet. Kua dhol tɔɔt mi kam riet. So mëë cɛ riet. Ɛn a jiök di, ɛn a jiök ɛn guɛcɛ jɛ. Kɛ my own perspective. Ta̱a̱n guɛcɛ jɛ. Kä riey nhial ti la bok kɔn tɔ. Ti la nyiŋ ji̱ British tɔ. Ɛn la kɛn ɛ bi, ɛ la ɣɔɔ jɔc kɛ la ɣɔɔ kɛ nyiŋ British. Ca wä kä biɛl liɛn mi ŋu. Ca wä biɛl liɛn mi lɔw. Cɛ na jiök kä the same color in ci kɛn riey nhialikiɛn pɛny kɛ kɛ. Banɛ riey nhialikɔn bi banɛ kɛ pɛny kɛ the same color. Biɛl ci kɛn ɛ bil ni riey nhialikiɛn, banɛ riey nhialikɔn bil kɛ jɛ. Mëë ci na wä kä discussion kä brainstorm idea ti ca jot down, ti ca gɔ̱r piny. Mi ca kɛ wä nyɔk kɛ ri evaluate. Ca kɛ wä jiäk ni wä ni nɛ riet dhol ɛmɛ, it really makes sense. It really made sense kä kɛ. Ca wä jiäk kɛ jɛ ruac ni gɔaa ni jɛn. Kɔn gua̱th mɔ bɛ nɛy ti bɛ kɛ baffle. They will confuse. Kɛ ci kɛn bi ŋa̱c ɣöö ci kɛn bi mal detect ɣöö ti̱ti̱ kɛ riey nhial ci German. So within this confusion interval, kɛ jɛn time mɔni bi ŋu tëëdi, bi ŋa̱di, bi ji̱ Germany, don't know, they will make different. Bi kɛn bok. Kä bikɛ ji̱ ŋa̱t, bikɛ ji̱ British, bi kɛn kɛ moc kɛ mi cɔal i̱ surprise attack. Bɛ kɛ mam, kɛ ci kɛn ɛ bi ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ riey nhial i̱ jäl tɔ̱ni kɛ nyiŋ ji̱ German. Lo̱n ɣöö cu riey ji̱ German kɛnɛ riath ji̱ British cikɛ wi̱i̱ ca̱a̱t. Cu idea dhol ɛmɔ, dhol ɛ tɔt te run 18 ɔ, cu pa̱a̱th ni jɛn. So mi lat ɛ gua̱a̱th mɛ, the moral of the story ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ Gambɛl, mi ruac yɛn gua̱th ruac yɛn thi̱n ɛn raan a la tekɛ riet. Especially yɛn Nuääri. Cua yɛ na cany, yɛ kɔn a guic i̱ ɣä ram ɔ bɛ ŋu bɛ lar. Duŋ bär ɛmɛ, ɛ mi go̱o̱r cärkun yɛn diaal, ɛŋu bia lat ɛ kui̱dɛ mɔ. Kä bär min go̱o̱r kɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɣöö yɛn ba yɛ displace. Total displacement, ala ɣöö kɛn gua̱th diaal tin ti yɛn thi̱n. Bikɛ desolate. And then bi yɛn kɛ deserted. Mi wä yɛn kɛ ba̱ny piny. Bi kɛn ɛ cu lɔ lɛl ala ɣöö gua̱a̱ bär ba cu lɔ yath piny. Kä yiëëthdiɛn kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn piny kɛn bär gua̱a̱ cikɛ rɔ yath piny thi̱n ɛ. Ciakɛ bi nyɔk ɛ luäŋ. Kɛ ɣöö ŋäc ɣöö mi mɛk raan dhɔru. Kui̱ci tɛ̈ɛ̈nikɛ la bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ni yɛn pua̱nykun yɛn ji̱ Gambɛl min bia lɛl. Lo̱n ɣöö mi wä yɛn wä duɔl. Go̱r ɣöö yɛn pa̱nykun lo̱n ɣöö bia duɔl. Mi wä yɛn gua̱a̱th wä yɛn ruac thi̱n bia ruac ala ɣöö kɛ yɛn i̱ ti. Ɛn raan bɛ tekɛ riet. Kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ matter of life and death experience. Mi wä yɛn thi̱n. Min te den dee nyɔk lɛr yɛ ɣöö nɛnɛ Gambɛlɛ. Ɛn te mi ruac kɔn ca besiege ca gol piny. Bär jäl kɛ 24/7, jäl kɛ tha̱a̱ŋ 24. Kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ bärɔw. Ca gol piny ɛn Gambɛl. Mɛ guic yɛn ɛmɔ bɛl ɛ kɛn wee yɔ̱ɔ̱n ɛma kɔt mac. Yɛn kui̱ yɛn ɛ tëk, yɛn kui̱ kɛn ɛ ɣöö yɛn ɛ tëk kä Gambɛl kɛ yɛn Nuäärɛ. Mɛ kɛn wee yɔ̱ɔ̱n ɛma kɔt mac jɔk kɛn ɛ pul dɛ. Gua̱th in te raar. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ɛ kɛn la tëkdun tɔ̱. Kɛn nɛy tɔ̱ ɛ kɛn la tëkdun tɔ̱ yɛn ji̱ Gambɛl. Te mi ji̱ ram tekä Gambɛl mi la to̱k ɛ dɔl kɛ ɣöö ca ma kɔt mak, ca pul dɛŋ mak. Ni tekä pul dɛŋ ɛ ni tekä ma kɔt mi wäkɛ wä jiɛn. Ɛ te mi wäkɛ woc. Ɛ jɛn cia ria̱r yɛn ji̱ Gambɛl. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɛn dee ben tɔ̱thni kɛ reinforcement. Ŋäcɛ raan mi ca yɔ̱a̱t mac jɔɔdɛ, ŋäc yɛn gɔɔydɛ. Ku bi cu te gak gak. A ya̱ŋ a ram kɛl bɛ ɔ kä cɛ kook ɛ yɛ mac yɔ̱t. La yɛn nɛy tin kɔn tin ca, tin waŋ ko̱o̱r tin ca dee tiam. La yiëëkun ɛ wee ɣa̱a̱y bia lɛ guic. Ji̱ ma kɔt kɛn ji̱ pul dɛŋ kɛ ni tekɛ lat kɛ ji̱ ma dhɔria kɛ ŋa̱a̱ni tin te raar. Kɛn ku la nɛy tin dee yɛ luäk tɔn. Mi tëëkɛ ram la lɔcda tɛth, i̱ tëëkɛ ŋa̱t, i̱ tëëkɛ ji̱ ŋa̱t, nɛy tekɛ caka. Nɛy te dɔɔr ti ca wä bu dua̱c mac a bɛr. A ci tɛth ni lɔc Nuääri, a tɛth ni lɔc bär. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti tekä pul dɛŋ tɔ, ɛ kɛn nɛy ti gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛ kɛn the best people. Kɛ ɣöö kɛn nɛy dee yɛ luäk. Ji̱n ɛ tɛmɛ mi ti kɛ hope ala wä la ja cari, ɛ ɣän ɛ ti ɛ gua̱a̱th dee rɔɔdɛ bar thi̱n mi ca Gambɛl ma̱a̱k, gua̱a̱th diaal in te dɔɔr cu rɔɔdɛ bar thi̱n, my friend. Cu rɔɔdu nyiääk kä tëë gua̱a̱th bär rɔ thi̱n, gua̱a̱th diaal te ca ŋa̱c ɛ kɛn bär. Bär jäl kɛ 24/7 cɛ min cä la̱r ɛ wän. Ni puɔ̱ny wecɛ cɔal i̱ ŋa̱t i̱ New Land mi la kɛn bä thi̱n. Kä wä kä Dipo. Jäl kɛn ni ciaŋ gua̱th ɛ tɔ̱n. Kä Gambɛlɛ, I believe bi lar Kuoth ɛ ɣöö bɛ wä ni kä pay dhieec kiɛ pay bäkɛl ɛ ka̱n ma yɔ̱t. Kɛn a yiëth. Kumɛ kɛl kian te cia ŋa̱c ɛ ɣöö thim bɛ la̱t i̱. Ca ku cie jɛn kumɛ mëë wal. Ɛ kumɛ mi dɔ̱diɛn. Ni tämɛ they make fun of them. They make fun of. Lät kɛn pan la wä bui kɛn kɛ. Wä bän tɛmɛ mi ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci Kuoth yɛ luäk kɛ ɣöö Kuoth luäk ni yɛ. Mëëdan duŋ ci yiëë ni yɛn, ɛ ci yiëë ni yɛn kɛ kumɛ Makalɛkia. Ɛ cia ma yɔt, ɛ cia yiëëth kɛ jɛn kumɛ Makalɛkia. Yɛn ci maar ni Nuäär dee yɛn bɛc ɛlɔ̱ŋ. Dee tëkdun bɛc ɛlɔ̱ŋ. Min ŋa̱c ni ɣöö cia dee ŋot ɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö leŋ bär in di̱i̱t in dee kɛn ku lɛŋ yɛ. Kä na̱kɛ yɛ buɔ̱ny. Kä dee cua lo̱k ni mi tɔt inɛnɛ dee nyɔk yuth ni yɛ kä. Dee kɛn yɛ lɛŋ kɛ leŋ mi jiɛk, mi bɛc bɛc, mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä dee kɛn yɛ cu näk bä. Kɛ ɣöö Nuäär la mi tɔt la wi̱cda nyuun. Dee yɛn cu jek ala ɣɔɔ kɛ yɛn nɛy ti ci te rɛy rikä, ti yiëëth kɛ bär kä yiëëth kɛ kum. Ɛn täämɛ guiɛ jɛ kä bär kä buny. Kɛn ji̱ Makalɛkia kɛn bär. Ni ɛn täämɛ dee lɛl guic, lɛl kɛn guic ni ɣöö nɛ dee lɛ muɔ̱ny yɛ riɛk ɛn täämɛ kä ta̱a̱ ni ɣän a guic. Kɛ ɣöö cɛ lɛ tekɛ ŋa̱th mi ci kɛn ɛ ŋäth ni bär. Then ŋa̱th in da̱a̱n in ŋäth kɛn ɛ ŋa̱th. Min ŋäth kɛn ɛ yɛ yɛn wɛl. Thilɛ kumɛ mi la ɣa̱a̱li, ɣa̱a̱l mi ti mi ɣa̱a̱l. Mi la jälɛ kɛ mac. Mi ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ ɣɔk ŋi̱eecɛ ni. Kä ram mi näk yɛ yɛn ji̱ Gambɛl lo̱n ɣöö jɛn ciekdan. Kuäärun jɛn näk yɛ mɔ. Kɛ kualɛ nɛn thilɛ nɛy ti wä nɛy ti kɔ̱kiɛn näk. Thilɛ nɛy ti wä ji̱ wec näk. Ti dee jal kɛ thɔr biɛli. Ti dee kɛ jal kɛ mec thɔr biɛli kumɛ jäl kɛ kɛ. Nɛmɛ al mi te wä mɔt. Lo̱n ɣöö tëëkɛ tettin. Kɛ ɣöö ca equipment ni la nyiŋ government ca kɛ dee use. Ɛn nɛy ti wä na näk ti rebel. Kɛ ɣöö kɛn kɛ rebel. Ɛn mi ti kɛ against kumɛ ɛ rebel. Kɛ kuɛ lar mi cäŋ kɛ yɛ refugees ti kua refugees. Yɛn ji̱ Gambɛl. Kua cieŋ la refugees. Te kɛn kɛ rac kɛ bikɛ jiɛn bikɛ nɛy ti la refugees ti kua host the government. Mi la legitimate government. Dee kɛn kɛ wä dua̱ny mac. Cɛ dee tuɔɔk. Ya, ɛn min latdä lɔ̱ŋ mi cäŋ cä ti ŋuan wä lat. Latdä ni ɣöö yɛn ji̱ Gambɛl go̱o̱r yɛn ca̱r mi gɔaa. Kɛ ɣöö duŋ bär te mi cia nin cä thuk. Cɛ naŋ päth yin te. Ci kɛn yɛ näk kä Madoria, ci kɛn yɛ näk nɛy ti more than 60. Ca kɛ näk, kɛn kɛ näk. Nɛy ti lɛl kɛn lɛ näk kam dupni. Yɛn ɛ wä dɔ̱ bik bɛ te mi car kɛnɛ. Ŋot ɛ duni ɛn wekɛ mi wäkɛ wä nhiam. They still need more. Ɛŋu ken yɛn ɛ lat cia kam kuäär Gambɛl. Ŋot ɛ wäkɛ wä nhiam. Kɛn Gambɛl ɛn tämɛ jɛn cia safe haven kä kɔn Nuääri. Kuath kɔ̱kiɛn ni ca kɛ däk thilɛ hope. Cäŋ kɛn kɔn ni ti raar ɛn. Cɛ thil gua̱a̱th mi tekɛ hope ɛ jɛn Gambɛlɛ kiɛ Ethiopia. So mu yɛn kɔn wä nyɔk ɛ ja ba displace in. Ala ɣöö we have so much despair. Kä bɛ tekɛ frustration mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy. Kɛ ɣöö bi na kulɛ wäni. Ɛn ni kɔn yɛn ji̱ Nuääri Gambɛl yal rɔɔdun kä gɔaa. Kä mi wee ti mi la wi̱i̱ a tuɔɔk, my friend, cu wee bi riŋ dɔɔr ti gua̱a̱m wi̱i̱ rɔ tɛ̈thin. Bɛr ci kɛn ŋa̱c in gua̱th diaal tɔ̱ni. Kɛ ɣöö ci yɛn ca yɛ göl piny, ca yɛ besiege. Yɛn ca yɛ göl piny. Tɛn kuan wä go̱o̱r ɣöö ba wä däk ni gua̱th kɔn in tin te ji̱ kiɛ raar. Kɛ ɣöö ŋäc yɛn da̱k wec di̱i̱t. Da̱k wec di̱i̱t la tok ram kɛl, mi ram kɛl riŋ. Bi nɛy diaal puɔ̱t. Wec mi di̱i̱t. Ci yɛn ta̱a̱ŋ Gambɛl nɛ. Bi tok ram kɛl mi ŋɔɔcni jɛ, bi nɛy diaal bikɛ riŋ tɔal. Ani mi ji̱ ram mi tekɛ mac. Tɔ̱ŋ jɛn bi kulɛ guŋ. Cu nɛy diaal in kɔn in cieŋ baaŋ. Kɛ ɣöö yɛn bä cia rɛw cia nɛɛkun tin te dee tekɛ power cia kɛ gɔany. Ani go̱o̱r yɛn ca̱r mi gɔaa mi duɔl yɛn lapɛ cär diaal lapɛ ka car piny. Cua yɛ tëë ti nɛy ti ca̱a̱ny yɛn kɛ. Mi kɛ nɛy ti ɣɔɔr i̱ yɛ ni mi kɛ nɛy ti lɛ ni cap. Nɛy ti ci tekɛ influence. Ani mi kɛ nɛy ti ci tekɛ influence nɛ jɛn bia cɛrkiɛn lo̱k. Nɛy ti ci mɛt kɛ yɛ. But mi ŋa̱cɛ yɛn diaal ca yɛ overpower kä ca yɛ over smart. Mɛni ma kɛlɛ kiadun. Kɛ thilɛ kumɛ mi dee thɔr biɛli kɛ wä naŋ wä na yi̱i̱th kɛ. Ci thɔr biɛli ni jɔc gua̱ndan. Cu nɛn mi nyuɔth jɛ wä ca yɛ overpower kä ca yɛ over smart. Kä riet la cɔal kɛ mɛ refugees lon ɣöö wä jɛ thokdun cikɛ yɛ refugees. Mɛni bɛr kɛ refugees. Bɛr ɛn tɛmɛ duŋ mi luäk Kuoth yɛ la ɣöö bia gaak yɛ Nuääri kɛ gaak ɛ la gaak yɛ mëëdan. Ci ca gua̱m nɛm nɛm ɛlɔ̱ŋ bɛr cikɛ kuɛ̈ɛ̈. Kɛ ɣöö ca jɛn Gambɛl in da̱a̱n ni ɛ ciɛ Gambɛl kɛɛliw bä. Jɛn kui̱c rui̱ kui̱c mi. A wä kä Boŋga, a wä kä Dimɛ, a wä kä Mɛcal ŋa̱t nɔmɔ. Kä Aboba. Kɛn gua̱th in cikɛ ŋot tekɛ buɔ̱m thi̱n. Kɛ pukɛt ni raar ti. Jɔk kiɛɛr mɔ ciakä däk thi̱n. Kɛ ɣöö mi cikɛ lɛ ŋuɔ̱t kä walɛ, cikɛ lɛ ŋuɔ̱t kä kɛc tual, cikɛ lɛ ŋuɔ̱t kä riɛk tuut mök, cikɛ lɛ ŋuɔ̱t kä gaŋ pua̱a̱r, cikɛ lɛ ŋuɔ̱t kä tiɛl. Kuɔl a wäni cɔt guuri. Ɛn gua̱th jaal tɔ̱ni mi thilɛ bär lɛr ŋuɔ̱t ma bär ciakɛ joc. Ti cu duɔth ni ma ker ɛnɛn kɛnɛ pinɛ bä kua̱c mi ŋuɔ̱t thi̱n. Ma ker kɛnɛ pinɛ kɛ ma lual. Bäkɛ da̱a̱ wuɔ̱ɔ̱ŋni. Ɛ ku wä kä yakatdɛ. Ɛ kɛn gua̱th ci duɔth. Thok ni ti cikɛ dee ŋuɔ̱t yak kɛn i̱ ci mari. Ɛn i̱ yɛn carɛ gɔaa, carɛ. Kä wä bia rɔ̱dun guany kä rɔ̱dun kua stop. Mi ci raan ɛ tëk i̱ duunɛ tɔŋdɛ mi cɛ nööŋ, a la nööŋ ɛ bɛ duunɛ tɔ̱. Cua ya wee a gɔany ɛ ram ɛ ci raan kumɛ. Ɛŋu lɛ yɛn a diw? Kä tɛɛrikun ti lɛ yɛn gak kɛ duŋ bär mi di̱tɛ. Kɛ bär cäŋ ba yɛ juɔc ɔ kä Gambɛl ɛn gua̱a̱ndan. Min bi yɛn ɛ ŋa̱c mi wa yɛ wä juɔc ɔ ba yɛ juɔc ɛn gua̱a̱ndan ɛ bia ba̱ny piny ɛn Gambɛl. Ɣän ɔ cia bi luny thi̱n nyɔk. Kä cɛ nän ɛlɔ̱ŋ ɛ minit ɛ ɣöö dee kɛ mat kɛ buny. Kɛ kɛn täämɛ da̱k kɛ yɛ kɛ go̱o̱ny. Da̱k kɛ yɛ kɛ go̱o̱ny. Kä min dɔ̱diɛn raan mi go̱o̱ny cua ci thuɔ̱k lat. Ni yɛn di yɛn lar cikɛ dee di ki̱th näk. Mi tëë gatluak kɛl mi a näk dee yɛn a loc ni gatluak ni bäkɛl buny ŋäc kɛn ciööt kɔn. Gatluak ni wäl. Mi tëë kɛ nya ŋu mi ca näk dee yɛn a loc ni ti nyi ŋuan. Kä thuɔ̱k cikɛ kɔn näk. Cikɛ kɔn näk kä Madhoria kä näk kɛ na guay kɛ ŋa̱t dee caari. Ɛŋu ken kɛn la̱t ɔ kɛn bɛr. Mi dhal go̱o̱ny yɛ bia ko̱r bia lo̱ŋ. Ɛn yɛn cuɔm rɔɔdun. Duɔ̱n ɣöö yɛ ca yak bɛr. Bɛr ci lɛ mi dee kɛn yɛ yak kɛ yɛ. Kɛ ɣöö Gambɛl mi naan ëë duundan. Thilɛ gua̱ndɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛ kumɛ mi tëëdi dee bär a go̱o̱r kä Nuäär mɔnɛ run mi ca go̱o̱r ɛ kä Buny. Addis Ababa jaani gua̱a̱mi. Ni kuäär ni Doctor Abiy Ahmed. Pay luny jɔk kä ŋa̱t kä Azerbaijan. Ɛŋu ci kɛn ŋa̱t ci kɛn wec cɔal i̱ Addis Ababa yɔ̱t mac ɛ kɛn bär. Mi ci lɔcdiɛn wee dɛt ɔ kɛ Nuäär ti thil mi tɛɛr kɛnɛ kɛ. Ca kɛ ka̱m kuäär, ca kɛ ka̱m everything. Nɔmɔ yɛn Nuäär cɛ lɔcdun dee lo̱k ɛlɔ̱ŋ.